Pusi peale. Vaatame, kas bussid sõidavad. Jalutan merepuiestel Balti jaama poole. Balti jaamas. Aeg viidva RMK. Pukerdan siin aeg viidu vahel. Suuskadega saaks sõita küll väga hästi. Olen aeg viidust läbi. Kõrval on ilus suusarada, klassikajälg on ka sees. See läheb siis suundub Kõrvema poole. Siin oleks suuskadega lihtsam kulgeda. Viisakas suusaraja peal kõndida. Tõuse lihtsam võtta. Vaatame, kus see matkarada meil siis läheb. 24 kilti. Siit vist läheb. Temperatuur -10. Aga mõnus on kulgeda. GoPro kipub ära külmuma. Pean taskusse panema, muidu kohe aku lülitab ennast välja. Tõusud ja raskumised. Nii palav hakkab, et jopedid ära võtma. Murdma suusa varustusega võib liikuda. Siin selgelt oleks siin suuskadega mõnusam kulgeda. Vaikselt läbi lume. No vaatame, kuidas jalgsi on seda rada võimalik siin läbida. Haraka raba. Astusin suusarajalt maha. Nõmme on kõndida suusarajal. Oike kõrvalt õige. Lumi on pahkluust üle sääreni. Ei ole väga paks. Põhi on tunda isegi mõnusam käia kui suusaraja peal. Näits okei. No matkad suusaga oleks muidugi parem. Aga nii ta on praegu. Kulgeme kõndimise tempos. Väga huvitav maastik. Kahel pool on raba,
keskel on nagu kõrgend nõmm, seal on raba ja siuke nagu teetamm läheb siit. Peale minu ei ole siit täna küll keegi läbi käinud. See on huvitav rada. Saan jälle suusarajalt maha. Tee peal kohtasin fatbikidega gruppi, kes rääkisid, et ei rattaga liigusin kuidagi, peab käe kõrval lükkama. Paremat kätt jääb polugon, sinna ei tasu ronida. Nüüd saada pommiga pihta. Keskpolugon laiendatud ohuala. Siuke siis kulgemine. Alus on väga mõnus kõndida. Siukse tee peal on isegi parem kui suusaraja peal. Ei ole vaju läbi koorikust. Näitsa okei tee. Soodla jõgi. Kõik on lume all. Üksik suusajälg. Hakkame jõudma Jussi nõmme juurde. Kaks suusatajat tuli vastu. Jussi nõmme. Mõned matkajad seal kõnnivad. Päike on veel üleval. Kell 14.45. Lumi on päris paks. Suuskadega palju parem oleks liikuda. Jussi järvede juurde on päris kõva rada ette kõnnitud. Nagu asfalt tee. Väga hea kõndida. Paneme edasi. Päike loojub, siis on päris ilus. Kuva rada on ees Väinjärve poole. Kuulgen Jussi järvede vahel päris palju rahvast. Praegu ei paista kedagi õnneks. Täitsa lihtsasti jalutatav. Suuskadega oleks siin ilmselt midagi raskem. Üles alla kogu aeg. Ikka kulgem järvekeste vahel. No siin on rada päris tihedaks läinud. Väga hea kõndida. Sügisel sai siin teistpidi liigutud. Praegu pole palju hullem siin kõndida. Kell on 16.20, päris ämar. Väinjärve ja Paukjärve vaheline tee on kohati nii kitsas ja madal, et peab siin roomama lausa. Aga jäljed on ikka ees. Vaatame, kus me välja jõuame õhtuks. Kell on 8:30. Ümber ringi on kott pime. On veel natuke lõkkaid, kuivad on kindaid. Midagi siin ei toimu.
tilklaagri püstitasin, lükkas natuke eemale. Nii vara ei oska magama minna. Siuke värk. Kaks kihti madratseid. Magamiskotte on ka kaks tükki. Praegu ei võtnud välja veel. Iga suur maja tuli see. Küljad lükkasin lund täis. Siuke värk. Teine päev. Liigun Pauker laagrist edasi. Pool kuus hakkasin jääma. Ei viitsin kauem magada. Noh, tegelikult on kott pime siin. No lambit ei näe siin midagi. Laud tee peal on hea kõndida.